Bra, as e dey hot. As I land Amsterdam, I remember say I need to drop part 2 on solution to poor leadership in Nigeria. Boss E tries and Boss Olili, I don see una comment. Nice one, nice one. Wetin we need for Nigeria now? Make share this thing, make Tinubu see am. No need to dey fear, na advice. You understand? Any leader wey no hear advice, e no be democracy again. Na dictatorship, authoritarian system of government. First of all, wetin Nigeria don dey practice for more than 30 years now is a military system of government with a costume, with a costume of civilians. Yes, sir, with a civilian costume. Na wetin we dey practice. That's why I no fit talk, you talk, they don lock you. See, wetin oyibo get as prison, so they dey call am correctional center. Wey bros talk, correctional, like correctional, to correct you. If you dey deviate, then bring you back. After some time, you enter the society again. You go don get sense. You understand? Before you know, you learn skill, dey make money. But Nigeria prison na prison. Once you enter, you don be. You are finished. In short, Nigeria prison go make person small pickpocket. You enter as pickpocket. When you come out, you go be assassin. Like, they will make you wicked. God. They'll make you, when you come out like this, they will see where the suffer wey you go see inside. When you come out, hardened. If you rob bank, you understand? So they need to work on that thing. So, Bros Olili, one of my favorite, you understand, wey dey follow. You don talk am. They need to work on our prisons, because we can't call it correctional center. Nothing dey correct am. Na prison, na hardship. I went to Kirikiri maximum prison. My brother, armpit dey smell up and down. My brother, I no fit near people. My brother. My brother, mouth dey smell. My brother, see food. If you see food, even dog, if dem drop am for dog, the dog fit hiss. Hey God. That na one problem to Nigerian, one solution to Nigeria problem. They need to work on that. They need to really work on that. And two, quick, you understand? They need to make stealing of public funds, you understand, a capital offense. When I say capital offense, when I catch you, you don be like China. Wetin make China China today? When they catch you, say thief money, they no dey handle your matter privately, publicly, public execution. You understand? But they don crack gun. You understand? They don kpai the person. Now the person family go pay for the bullet. They go send invoice to the family. Family go pay for bullet wey they take kpai him papa. You understand? For country to stand. See Singapore today. You understand? The man wey stand like this, stubborn for Singapore matter. Even before he die, he say if he dey inside grave, see say things wan dey rough for Singapore, if he stand up, come correct am. To tell you how people love country. You see, me, I be patriotic Nigerian. Eh? I get some thousands of dollars. But you see me, if naira to dollar enter one, if naira to dollar become equal, 1 naira to $1, I don't have a problem. I'm okay. I'm happy. You understand? You get people wey be say they dey vex if naira dey come down, like if naira dey try to equate, like we can't equate. Like if naira don dey appreciate, e dey pain them say naira dey appreciate. Because when naira dey appreciate, the dollar wey dem get for their account dey depreciate. So they want naira to finish. Get people wey, get some friends wey dey close to me. Like I no fit tell them, me no be like say I dey, like say, oh God, how person go dey near me so more? Him wish say the dollar go just enter 3,000, so that e go change the money, make it big. Anything wey wan happen to Nigeria may happen. I don't want to be that kind of Nigerian. No be that kind of Nigerian I wan be. That's why I no dey put eye for people property. Anything wey I get, wey God give me, I dey okay. I'm a contented human being. You see me, I no fit suffer. I'm contented. I want Nigeria to just be better. You understand? Even though I know say the way the country dey go like this, no be where person go beat hand for chest, say he wan raise pikin inside. Never. Never. No be on top this soil. No understand? No be on top this soil. Capital punishment for people wey move money. Do am, but dem no fit start am because who sit down for chair? He say, "Me, your man, your hand no clean." Who comot, your hand no clean. Who comot before that one, your hand no clean. Traces. That's why anybody wey him hand clean, dem no fit let me enter. Because they go just come from nowhere, come start to dey arrange something wey people don spoil. Well, like occultic people don spoil. You see the problem? You see the problem. See Canada wey I go so. Almost all these stores wey I go, dem get place wey be say if you press something, if you like cripple, they'll put cripple sign for there. You go press and the door go open wide, stay for some time, so that anybody wey dey physically challenged go fit take time enter. Many supermarkets dem get a moving vehicle, small moving vehicle for people wey their leg dey pain. You go sit down on top, drive am, do your shopping, go outside back, drive am, go enter motor before you go. You dey see am? Country wey dey work. To make a country work, e no hard. Policies, small small policies, small small tiny tiny policies. See our medical system here. You know how many people dey die for hospital? If no be God wey help my brother, dem deny my brother for two hospitals. My senior brother, two hospitals. You understand? Wey enter one chance motor, then I don't know wetin, I don't know the drug, I don't know wetin dem give am. Be like say him spirit no carry dem, dem drop am for bus stop. Two hospitals deny my brother. You see am? Na Nigeria, we need to, a lot of things need to work. I pray God. A lot of things. Our medical system, a lot of things. See Canada here. Accident just happened. One small accident. Okay, no. I get video. Video na dey my phone. Husband and wife just dey quarrel. Only quarrel wey the wife call police. Police come with two ambulance, with one firefighter, this thing. Fire never start o. Fire never start. Two ambulance. I don't know whether na for their two dead body. Two ambulance. For quarrel, husband and wife quarrel. You're stupid, you're mad. I want to see what is wrong with you. But two ambulance. This thing happen within 3 minutes. Because I hear the shout for outside, so I come dey go outside, go dey look. You know, this 3 minutes, motor turn up. You wan enter store, dem go press am like this. Cripple go enter. Nigeria. Our leaders no ready for anything disability. If you no dey waka, that one concern you. Once you no dey waka, dem don leave you for road. Dem don leave you. Dem no plan for you. If you take dey blind, that one concern you. If you no dey see road, our leaders no plan. Anybody wey dey physically challenged for here, dem dey give the family more money to take care of the pikin because dem know say e go stress the family. Oh God. Ah, am I talking too much? I don talk 7 minutes. I don't know wetin I go say. See local government chairman. Person contest for local government chairman. E no fit work. E no fit work. That's the grassroots. When our parents don dey old, na there we dey carry dem go village. For the ones wey wan go. New generation parents no dey like go. But the village, December, we go back to our roots to still connect to our culture. Local government chairman no fit work. All the governors, dem don withhold the money wey dem go give local government chairman. Dem go give am stipend. When dem give am stipend, he sef no know wetin he wan do. He sef go carry the money put for him pocket. The place go just dey like that. No light, no water, nothing. Nothing. Release the money for these people, make dem fit think, work. You say, "No, no, I need to embezzle everything." That's why I will continue to respect my state governor, Abia state governor, wey this new one wey just enter, Alex Otti. Forget say from the states. You understand? If another governor dey Nigeria wey dey outstanding, let me know. Because that is the dream of Nigerian leadership. That man is the dream of Nigerian leadership.